Siin on maailma puhtain meri. Ja tänavad on täis vaaraude lemmikloomade sugulasi. Siin seguneb iidne kultuur modernsega. Kus loetakse paremalt vasakule. Ja alkoholi asemel juuakse teed ning suitsetatakse vesipiipu. Tere tulemast Egiptusesse, riiki, mille ajalugu ning kultuuri peetakse tsivilisatsiooni nurgakiviks. Püramiidid, sfinksid, üle 5000 aasta vanused templid toovad siia miljoneid turiste aastas. Nende ilu ja detailide täpsus on justkui seletamatu maagia. Mõned usuvad, et tegemist ei ole inimkätetööga ja see iidne infrastruktuur on ehitatud hoopis tulnukate poolt. See konkreetne kunst siin on suveniiripoe seinakaunistus. Päris templeid lähme avastama natukene hiljem. Täna aga tahaksin teile näidata selle riigi kõige säravamad pärlid, millesse mina armusin esimesest silmapilgust ja ta muutis minu elu täielikult. aastal sattusin esimest korda elus sarnase paadi peale. Võtsime sõpradega 3500 krooni eest paketireisi ning lendasime Hurghadasse. Kohe kui kohale jõudsime, hakati meile pakkuma erinevaid trippe Luxorisse, Kairosse, pikad bussireisid. Mitte miski ei kõnetanud meid, kuni meile näidati värvilisi pilte kaladest ja korallidest. Otsus oli väga lihtne. Selle tripiga tahame me ühineda. Esimesed minutid vee all, emotsioonid, mis võtsid üle nii keha kui ka aju. Seda kõike on raske sõnadesse panna. Veealune elu, mida olime näinud telekas kas Animal Planetis või multikates nagu Nemo, oli meil silme ees ja see oli vapustav. Ennem kui hakkan rääkima fakte Punasest merest, mis teeb teda eriliseks ja tema võrratust liigi rohkusest. Lähme hüppame korra sisse ja naudime seda imelist veealust paradiisi. Kui peaksite siia sattuma ja jätate vahele snorkeldamise või sukeldumise, siis jääte ilma vaieldamatult ühest parimast elamusest siin riigis. Mul on Egiptuses täis peaaegu 1000 sukeldumist, aga ikka iga kord, kui panen pea vette, täidab hinge lapsik rõõm. No nii, aeg on rääkida Punasest merest. Alustame geograafiast. Punane meri asub Afrika kirdeosa ja Araabia poolsaare vahel. Ta on umbes 2250 kilomeetrit pikk ja kõige laiem osa on 335 kilomeetrit. Pindalaks on tal umbes 438 000 ruutkilomeetrit, mis tähendab, et sinna mahuks pea 10 Eestit. Ligi pool Punase mere alast on üsna madal, alla 100 meetri ja 25% veelgi madalam, alla 50 meetri. Need on kohad, kus elu on kõige aktiivsem. Seal elab üle 1200 liigi kalu ning 200 liigi koralle. Veealuse elu liigi rohkus on siin hämmastav. Enam kui 150 liiki on endeemsed, mis tähendab, et need ei leia mitte kusagil mujal meie planeedil.
see teeb piirkonnast tõelise paradiisi loodussõpradele ja teadlastele. Kahjuks leidub ka liike, kes on ohustatud ja koguni väljasuremisohus. On ka palju sügavamaid ja pimedamaid kohti, kuhu päikesevalgus kunagi ei jõua. Kõige sügavam koht, Soakini süvik, asub 3040 meetri sügavusel. Punast merd jagavad 6 riiki: Jeemen, Saudi Araabia, Egiptus, Sudaan, Eritrea ja Djibouti. Ta on tähtis neile kõigile strateegiliselt kui ka globaalselt, sest ta ühendab India ookeani ja Vahemerd. Suessi kanal on maailma üks kõige tihedama mereliiklusega teid, kuna laevad saavad sõita Aasiast Euroopasse ja tagasi ilma, et peaksid minema ümber Afrika lõunaosa. Ta lühendab seda teekonda 7000 kilomeetrit ja teda läbib umbes 18 000 laeva aastas. Räägime nüüd Suessi kanali ja üldse Punase mere majandusest. Suessi kanali kaudu liigub üle 10% kogu maailma kaubast üle $1 triljoni väärtuses aastas. Egiptusele toob see magus kivisse raiutud tükikene üle $9 miljardi. Täpselt teisel pool Punast merd asub Bab el-Mandeb väin, kust liigub läbi üle 6 miljoni barreli naftat päevas, mis on suur osa piirkonna majandusest. Lähme nüüd mere äärest linna ja räägime kohast nimega Hurghada ja tema turismist. Sheraton, teda peetakse Hurghada turismi peatänavaks. Siit võib leida kõike ja mitte midagi. Adibas, Adidas, Adibos, kõik on kättesaadaval ja väga hea hinna eest. Very special price for you, my friend. Kui tahate ennast või enda kallimalt panna moodsalt riidesse ja olla välismaisetes luksusbrändides, siis siin on Armani, Gucci, Dolce Gabbana ja Louis Vuitton. Ainult arvestage, et hinna ja kvaliteedi suhe on omavahel seotud. Ma näiteks ostsin endale siit plätud ja arvake ära, kui kaua nad vastu pidasid. 3 päeva. 3 päeva ja tald kukkus küljest ära. Yes, what is there? What is there? I have cigarettes, I have souvenirs, magnets, everything in our shop, 4 floor. Kui te olete shoppamisega ühele poole saanud ja teie kurk kuivab värskelt pressitud mahla järgi või siis õlle, siis siin on üks kohake, mis on meie kaasmaalaste seas väga tuntud. For you. Tere, tere. Meile meeldib istuda teisel korrusel, sest siin on väga hea ülevaade sellele, mis toimub Sheratonil. Muide, vaadake, mis siin seina peal on. Vaat kui tore. Mitte ühtegi halba sõna for you kohta öelda ei ole. Aga kui teil läks kõht tühjaks ja tahate kere kinnitada, siis pigem soovitaks teisi kohti. Näiteks ka kohalik Egiptuse restoranikett. Kiire, odav, maitsev ja värske. Siin on tõesti maitsev, aga meie lemmikkohad on siit nurga taga ühe teise populaarse tänava peal nimega Sherry Street. Peanväravast sisenedes tervitavad teid sõbralikud naeratused. Where from, brother? Where from? Estonia! Tasuta naeratustele lisaks oli ka lõhnaõlivalik, mida üritati tungival soovil müüa. Kui Sheratonil on enamjaolt näha turiste, siis Sherry on täis kohalikke. Eriti just mängivaid lapsi, kes meid parvedena ümbritsesid. Tüdrukud õpetasid minu abikaasale araabiakeelseid sõnu ja nagu näete, jäid tulemusega väga rahule. Lõpuks saabusime El Zahrasse, Hurghada parimasse maiustuste poodi. Siin on valikud igale keelele ja igale meelele.
Tulla Sherry Streetile ja mitte läbi astuda siit ja süüa see 70-sendine maasika šerbet oleks lihtsalt kuritegu. Kui aga isutab soolase järgi, eriti mis puudutab mereande, siis Asmakis võetakse teid vastu alati värske kala ja kreveti valikuga. Okei, see koht ei ole tead mis luksus, aga hinna ja kvaliteedi suhe on siin kõige parem, mis me oleme leidnud Hurgadas. Nüüd on kõht ilusti täis ja lähme ja näitame teile turistide lemmikud kohta, kus jalutada, jahte vaadata ja nautida natukene luksuslikumat piirkonda. Hurgada Marina, kõige puhtam, kõige ilusam, aga ka kõige kallim piirkond. Siin müüakse samamoodi suveniire, õlisid ja kreeme, mida iganes hing ihaldab, ainult arvestage, et maksate topelt rohkem sama kvaliteedi eest. Ringi jalutamiseks ja perega lõõgastumiseks on Marina parim koht. Helesinisel veel ulpivad luksusjahid, lai valik restorane erinevate toitudega kuni kaamlisteegini välja. Hurgada Marina on omaette vaatamisväärsus, eriti mis puudutab seda seentega restorani. Õhtul näeb ta väga lahe välja. Siin kõrval on aga teine vaatamisväärsus, Elmina Moshe. Ennem kui teid lubatakse sisse, naised peavad panema sellise uhke rüü selga. Meestel aga lihtsalt palutakse jalatsid ära võtta. Kas tunnete seda lõhna? Siit hingetõmbe kaugusel on uus kalaturg. 100 aastat tagasi oli Hurgada väikene kaluriküla, kus elas ainult mõni tuhat inimest. Tänaseks on populatsioon kasvanud 300 000 peale ja turismist on saanud pealmine tuluallikas. Kalurid pole kadunud aga kuskile. Lähme vaatame, mida nad siis kõike kätte on saanud. Esimesed sammud tehtud ja juba turundusjuhid lehvitavad ning reklaamivad, kellel ilusam, kellel suurem kala. Kui kalmaaride juures seisma jäime, rääkis müügimees alguses, kuidas nad täidavad neid riisiga, mille peale näitasin meie tehtud videot, kus kohtasime neid vahvaid elukaid vee all. Siis hakkas ta rääkima, et valitsus kehtestab neile igal aastal 3-kuulise kalapüügi keelu, et kaitsta Punast merd. Ta mõistis küll, et see on õige samm, kuid manitses, et kaluritele võiks vähemalt mingit tuge pakkuda, näiteks turismisektor. Hurgada jaoks on turism palju enamut kui lihtsalt äri. Ta on selle piirkonna majanduse selgroog ja ta tekitab väga palju töökohti ning arendab kohalikku infrastruktuuri. Kalmaarimüüja ja paljud teised kohalikud ütlevad, et see on parim linn elamiseks Egiptuses. Aga kõik ei ole nii ilus ja lilleline. Turismil on negatiivsed küljed, mis mõjutavad nii inimesi kui ka loodust. See ei ole Egiptusele ainulaadne, tekivad erinevad skeemid, kuidas külastajatelt raha välja petta ja nii edasi. Ma ei hakka sellel teemal Hi. What do you mean? This is a street. What? No. Habibi, this is tourism. I do YouTube for fun, showing beautiful marina. What? No. What is the problem? I'm filming me, talking about marina, beautiful, best place in Hurgada. Meid päris välja sealt ei visatud, aga öeldi, et pista kaamera kotti ja ei tee siin mingit videoid. Väga huvitaval momendil muidugi tulid nad meid segama täpselt siis, kui hakkasin rääkima turismi negatiivsetest külgedest ja
pettustest, siis Ahmed oleks nagu aru saanud eesti keelest ja katkestas minu laimamise. Nali naljaks, aga tegelikult Egiptuses on üsna keeruline olukord filmimisega, kuigi valitsus paar aastat tagasi tegi uue reegli, et turistid võivad filmida nii tänaval kui muuseumides, siis vist nendele turvameestele ei ole see info kohale jõudnud. Mis puudutab tavainimesi, siis enamus nendest on sõbralikud ja pigem kutsuvad pildistama. Aga muidugi siis pead nendega ka teed jooma. Okei, tagasi pettuste juurde. Enamjaolt on nad seotud kas transpordiga või shoppinguga. Tahaksin jagada teile paar näpunäidet, kuidas hoida eemale nendest ebameeldivustest. Ja iga 5 auto tänaval on takso ja neid ei pea isegi peatama. Seisate tee äärde ja juba teile tututatakse ja hõigatakse. Mis puudutab aga hinda, siis võite kindlad olla, et esimese hooga nad ei ütle teile mõistlikku ja ausat numbrit. Siin huvi pärast uurisin, palju nad tahaksid muuseumisse sõidu eest. Küsisid 300 poundi, aga Uber näitas 90. Mida iganes te teete, ärge hakake sõitma ennem, kui olete hinnas kokku leppinud. Pärast on nendega väga raske vaielda. Et vaidlema üldse ei peaks, kasutage Uberit, Karimi või InDrive'i. Suveniirid ja muu pudi-padi. Väikestes poodides tavaliselt hinnasilte kuskil ei ole ja nendega peab vaidlema ja taidlema, sest nad ütlevad 3-6 korda kallimaid hindasid. Tahtsin osta endale sellise rüü ja poemüüja hakkas rääkima, et kui hea kvaliteet ja kui vinge materjal see on ja ütles mulle hinnaks 70 €. Suures kaubanduskeskusest ostsime me selle 10-ga ja seal on igal pool hinnasildid väljas. And how much is this? $1 funt euro. Euro. Yeah, show me how much. 18 euros. No, that's okay price. Okay. That's, show me. Okei, see ütles päris hea hinna, 18 €. Eelmine ütles 70. Et siin nii suurt tünga ei saanud. Okei. Kui tingida ja kaubelda ei viitsi, siis Hurgadas on mitmeid suuri kaubanduskeskuseid, kus hinnad on kindlad ja kättesaadavad. Näiteks nagu Senso Mall, Hurgada City Center ja Overseas Mall ja ta asub kohe Hurgada muuseumi kõrval. Kui peaksite siia sattuma, astuge Papyruse poest läbi ja paluge poemüüjal uks kinni panna. Päris muuseumisse meid kahjuks kaameraga sisse ei lastud, aga kui olete juba siin, siis kindlasti tasub läbi astuda. Turism toob Hurgadasse 2-4 miljonit turisti aastas. 100 000 nendest tulevad siia ainult scuba divingu ehk sukeldumise pärast. Punane meri on vaieldamatult üks maailma parimaid ka snorgeldajate ja vabasukeldujate jaoks. Egiptuse majandusele aitab see kõvasti kaasa. Eelmine aasta tõi turism $15 miljardit ja üsna suur osa on just tänu merele. Kahjuks selline massturism, kus tuuakse iga päev tuhandeid inimesi paatidega korallraua äärde, avaldab talle tugevat survet. Sukeldujad ja snorgeldajad võivad tahtmatult murda või vigastada koralle, samal ajal kui paatide ankrud ja heitgaasid kahjustavad merepõhja ja vee kvaliteeti. Isegi selline tavaline asi nagu vale päikesekreem, mis sisaldab benseeni tüüpe kemikaale, võib kahjustada koralli jäädavalt. Selle negatiivse mõju vähendamiseks on Egiptuse valitsus hakanud rakendama erinevaid kaitsemeetodeid. Nad paigaldavad uusi ankrukohtasid. Näiteks Sharm el Sheikhis ja Hurgadas asendatakse traditsioonilised ankrud ujuvate poidega. Piiravad külastajate arvu tundlikes piirkondades, nagu näiteks Ras Mohammedil, kus on kehtestatud ranged sukeldumisreeglid ja mõned piirkonnad on lausa suletud, et lasta loodusel taastuda. Ja muidugi teadlikkus ja vastutustundlikkus. See on turismis võtmetähtsusega, et säilitada Punase mere ökosüsteem ka tulevastele põlvkondadele. Kõik see on veel alles lapse kingades ja arenemas, kuid on tore näha, et tehakse suuri samme õiges suunas. Mul vedas, et sattusin suhteliselt noorena siia ja avastasin enda jaoks sukeldumise, mis tõesti pani mind armuma esimesest silmapilgust ja ma ei saanud öösel magada ning mõtlesin veealuse maailma peale.
kui te küsiksite minu käest, kus on olnud minu parimad sukeldumised elus, siis vastaksin, et need on olnud Punases meres. Kuigi tänu minu karjäärile on mul võimalus olnud külastada üle 10 erineva riigi, mida peetakse troopilisteks paradiisideks ja sukeldumise sihtkohtadeks. Tulge nüüd minuga kaasa ja lähme avastame koos seda uskumatult kaunist, mitmekesist, kuid samas habrast maailma. Järgmises episoodis hüppame kristallselgesse vette, mis ei lange kunagi alla 20 kraadi ja nähtavus on sageli üle 30 meetri. Sukeldume sügavamale, kus avaneb meile maailm, mis on sama mitmekesine ja elurikas kui maa peal asuvad vihmametsad. Vaatleme veealust elu, mis on täis üllatusi, värve ja liikumist. Kus iga korallitükk, kivipragu ja liivane põhi on kellegi koduks. Kohtume liikidega, kes elavad sümbioosis nii korallide kui ka üksteisega. Ütleme tere sõbralikele merehiiglastele. Saame tuttavaks ohtlike mereelukatega, kes tegelikult on valesti mõistetud. Ja kui käituda õigesti, on nad sama ohutud nagu kõik teised. Räägime juttu eestlasega, kes on sidunud oma elu Punase merega ja egiptlasega, kes on Guinessi rekordite raamatus kõige sügavam sukelduja maailmas.